Thaij ib duab coj poj niam saib thiab no. Peb thaij duab. Nyob ua ke na. Nej yuav tsum mas mus sawv tib sab, cas tis rau nej tsum. Tus hauv tsev tab tsum tus hauv thiab yog tias mas. Lub neej a, kom lawv nqa hnyuv, lawv nqa nqaij txhiab pem ko tuaj rau peb rau kiag no, peb tsis nqa. Lawv twb nqa tag. Cov tub tsis tso hnab los? Tso hnab tsis tau. Hnab tso ntau ntawd. Cov paj tsawb pem lawv kuj tsis muaj no thiab, cov nqaij txhiab pem. Neb sim nqa lub kua piaj, lub kua tod, lub kua nyuj xub no coj txawb ze ze ib sab, neb thaum kua nyem txawb ze. Tam sim no na peb noj tshoob na, peb tab tom ua nqaij yuav noj tshoob. Tam sim no peb yuav noj tshoob, tam sim no peb twb npaj rau lawm na. Npaj rau lawm. Peb noj tshoob tam sim no noj, tus tub nyab rooj tshoob yog Txoov xeem Phab, Txoov xeem Phab. Lawv muab cov nyuam yaus kaw no tsis paub ne yom, muab khuav tib si. Muab khuav tib si, tsis paub tias nyob hauv. Tam sim nyob Tam sim no peb rau tau lawm na, tsis tau tau txhij thiab, tseem tab tom rau xwb tsis tau txhij nawb. Ces ib pliag mam caw sawv daws los noj, yuav lom zem kawg nkaus li. Tseem tso neb li. Koj tsis pom? Rov qab ces ob tug ncej liam xwb ne. Ua tau no pem, kuv tau muab na. Muaj yog koj tas zoo cas tuaj tsis tshuav. Tsuag nyiaj, tsuag. Qab tiag tiag. Qab tiag tiag. Qab tiag tiag. Tiav tam sim no na, tiav tam sim no caw lawv sawv daws los noj lawm xwb ntag os. Lom zem tag tag li os lawv. Nej tsis hu cov ua yam nej cov Hmoob Vaj cov Hmoob Vwj ko los đại diện chứng kiến rau koj qhov av ko xwb. Tsis tau, koj mas yam peb cov nyiag teb lus koj hu li os. Kuv nyob lub zos no kuv muaj chứng kiến no ob tog, tsis yog kuv yuav pab koj. Lawv tsis hais lus koj kiag lawv cov ko los tsis yuav qhov koj kiag, koj tuaj tim paub lawv cov pem roob tsis kav los na. Nej kwv tij Hmoob. Thawj dhau mas los tiag yog. Lawv xwb xwb. Kuv mus pem no seb cas tso. Ib yog lawv cov pem hav zoov ne, nyiaj Suav thiab tsis tau li no ne. Lawv ib thaj los zoo li, zoo li neej li. Mus nqa lub lauj kaub nrad los kom lawv nqa tsuag peb. Lauj kaub muab txha rau peb txog sij hawm rau peb. Koj tsis tau tsheb ntsaig cov ntxhais na, ntsaig mus tom txhob yawm nplooj lawm. Mas khaws cov ntawv thiab ntsaig cov ub cov no mas ntsaig tag nrho du lug, nqa mus tuav hu tod, nqa mus tuav hu tod. Nqa tag nrho. Cov kis pov tseg lub cov nej, cov nej txhob nqa mus tuav tod. Puas tau noj na? Tsis tau li. Tshaib plab tiag os. Nyiam noj mas tshaib tshaib plab. Hliv dej nej haus lawm. Kuv haus, kuv hliv dej cav pem, kuv noj tiag cav pem ib chim. Yeej xis xis li os. Tab sis zaub no mas, tab sis nws qhov ncauj los tab sis noj tau tsis tau mus kuv yeej paub lawm. Rau ib tais, rau ib tais nqa sab tod los sab tas npawg nram. Nqa sab nrad mus, sab nrad, sab nrad los rau nram ko xwb, nram ko tsis muaj qhov ko xwb. Yog luag. Ib tais ib suab. Xyuas seb cov no noj li cas ua haus li cas.